chonariaha. Maidakgipa nanget man·jok. Ijijokode. Back ka·pilo man·jaha. Back ka·piloba maiba dakara mesoka dongaria. Maidakgipon su·depet man·jok, nanget man·jok. Na·siplangjajok, hai re·barimbo. Walchamo, sakantinan walchungnam. Hai, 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 tusina skang golpurimataibo. Salo on·ja, salo on·gijaniko da·o on·atongro da·o. Salo on·ja, riming da·o on·ate, hai, re·barimbo, jemangan dongamo. Hai, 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 tusina skang. Bang·gija nainoba, mande bang·ja donade. Mande dongjaode kantasa nari donaigen. Na·gilpil bang·e on·jawa. Dikiming, lok again like back ka·pila man·ja, back ka·pila man·ja. Dikiming chibanaba, uko maibanaba man·ja dike dongjokro. Maiko nangat man·jok, uijajok. Ura back uchi maiba dike nakate dongaro, ua camera an·chingni dake nakate dongaiaro. Uara live maiba go dakanan man·jaro. Go dakana man·gija dike maiba dongaia. Asol anga uchi da·si maiba ichi maiba nangat man·a, ichi maiba dakman·a. De maino ong·angjokni chanchijokming. Ma live-ban on·na man·jajokma ine chanchijokmade. Live-ban on·na man·jokame dal·, bat dal·de niming chanchijokming. De ora man·pilaiba ja·mano anga try ka·pila. Daka, ichiko angni mai dake nangajokgipako anga dakam dakdoeming man·pila. Try ka·pila dakam dakdoeteming. Taripileteming, taripiljokba. Era live on·atora. Back ka·nade man·a, back ka·na man·oba. Uchi maiba live on·a napangran man·jaharo, man·jajokro. Man·gija degin maiba ki dongaijok. Dikiming maiko atea, block again. O, namaihade netemo. Da·ode anga maiba jokba namjok da·ode. Tarijok anga, taritpiljok. Taritpiljokro. Da·side maiba jeming ua, back ka·nade man·a, back ka·na man·a, indiba back ka·na man·oba. Uakon maiba ka·na man·jaro, uakon go to dakna man·jajokmoro. Go to dakna man·ja, ja·mano anga taripila, taripileming man·piljok. Go to dakna man·jajokro, man·jamoro. Anga taripilataba, taripileming man·piljok da·ode. Adi main ong·jokni chanchijokming. Da·alde live on·an man·jajokma, angade niming chanchijokmaro. Mai ong·jok da·alde niming. Maibaki siachimde siako gualjok anga siako, maibaki siaming. Gualjok siako. Iko an·tangna back ka·na man·aro chidokba ia napana man·skajaro, go to dakna man·skaja. Go to dakna man·skaja. Iko maiba pila taripileming man·pila da·ode. Mirang cha·bajokonba, brother. Block again. Mirangde cha·e ringe re·bajokonba, mai jakro cha·bajok. Namen sokbakonba, brother. Mai jakro cha·bajok, brother. Namen sokbakonba. Da·sibe cha·jok, da·mama dut kalongjok apa cha. Maiba soachide bijak. Maichim. Mai somai. Ai, bijakkon guale dongjok da·mama mi cha·ma. Mai bijak somai. O, dal. Dal rita chede. Dalko ritaia. Dal rita dikiming aro na·kam so·a dongako na·kamko bolta daka dikiming. Dalko ritakode chinga. Dikiming block again maiko ate. Hoe cha·jokba alu song·a nete o namaiamo, aluba namaiaba. Aluba toaia namaia alubamo. Chinga dal ritana, dal rita aro maiba donga, ua na·kam su·eming bolta dakaro na·kamko ua donga. Na·kam su·aming aro dal rita donga. Program ong·ba dal·a matchotangon chinga ga·sujokming, dal mijalo program ong·ba, aiuano chingsongo mondolini gita ong·ataro. Sports-rangko kal·atakonde, bi·sarangko sports-rang kal·ata. Jiming roborang kal·atakon. Da·al matchotangjok. Mondolini gita ong·ata. Mijalni dipata a·bachengakon. Da·alde matchotangaijok. Ga·sujok mandede, field chakpiljakon garin ga·sujok. Ena bipek man·gipa gimikde re·bajokna. Da·alangba maiba namaiba aloba. Chingaba bijakan maikoakan kuna da·al ritare. Da·al rite na·kam songa bijakan da·alde. Chingaba da·alko ritaiba. Ari man·jawajokkon chanchijokmo da·side. Naiponan man·jawajokkon ine chanchijokmo. Dakam dakduima an·tang man·piljok taripiliming. Back ka·e taripiljok, back ka·nari man·a, man·skajokko napangnaha. Napangon man·jaro. Open ka·atan man·jajok. Je an·tang dakam dakduiming man·pilaijok. Namaiaba, namaia ada netemo. Da·ode namaijok, namaijokba angjong, namaiha, angjong, namaia da·ode. Salo on·ja, salo on·ani chanchi man·jajok, salo on·a, kam ka·eming jakchakja, salo on·ade. Mijalrangde salo on·aming kam ka·eming jakchakja, da·ala. Da·o on·atonga, da·sio seng·gna on·jajok, manderangni saniba saniba leave-rango roe dongjok. Baitaba sakgni leave-o rojok, da·o last-o saniba leave-o rochot re·bajok anga. Saksa re·bana am·eming re·bakujakon, ua da·si angni leave-o rogipa, anga re·anggen, napanggen ineming. Re·bakujakon bia. Na·ba live on·engjokma, block ka·gen. Angjong live-rang on·engjokma. Live-rang on·e niengjokma. On·bo live-rang na·ba angjong ka·sinsin on·e nibo. On·arang man·a ong·ode ka·sinsin on·bo. On·e nibo ka·sinsin. Live-rang on·a man·a ong·ode. Dikki hamai bong·oia. Dikimang, angade man·kujaba, subscribe ong·kuja ada nete. O, man·aigenba ja·mano? Ja·mano man·aigen, ka·sinsin man·aigenba. Man·aigen ja·mano. Ja·mano man·aigenba ka·sinsin on·aibo. Ua angjong, ua subscribe ong·bako full sinabine angjong ne. Ua short siaibromo, ua subscribe-oba sub ine sitaibromo, ua subscribe-oba sub ine sitaibo. Maina YT-na neng·nikani ong·aramo. Gisik sanabe angjolko anga nitanamo. Sapni sitaibra angjolko. Subscribe man·gija sapni ong·a nitabe short-omo. Man·aigen na·aba, ka·sinsin on·na, knema angjong. Man·aigenba na·aba, ka·sinsin on·na man·aigen na·aba, ong·jokode on·na man·aigenba. Ka·sinsin on·na man·jokode on·ate nibo angjong na·aba. On·e nibo, ua alamda ua sawarangde tangdu colour on·na man·ora. Dikiming Teresa Marak. Hai, waltungnam natemo. Hai, nang·naba apsan dike nang·naba waltungnamo. Namen sokbakonba, mirangkode cha·bajokonbamo. Mirangkode cha·e ringe re·bajokonba, angni chonbegipa live stream-na rimchaksamo. Hai, welcome mo. Hai, welcome, welcome. Dikiming block again, delete ka·atjokba, mamung ong·jajokonba nete, ong·jaba, mamung ong·jaba, angjong, mamung ong·jaba, mamung ong·ja, angjong, mamung ong·jaba, mamung ong·ja, angjong, mamung ong·jaba, angjong, mamung ong·jaba. Dikiming Teresa Marak cha·jokba nete, ai, bai bijakrang cha·bajok. Bijak namkalakenggenmo, nokdangrang ga·sukalenggenkon·de. Chide bijakan dal·de dongja. Maiko agangen bijakan. Bijakan dongjaro, bijakan topaja nampaja. Nokdang ga·supaja dal·de bijakran. Rohin Marak. Hai, waltungnam brother, netemo. Hai, nang·naba apsan dike nang·naba waltungnam brother. Namen sokbakonba brother, mirangkode cha·e ringe re·bajokonba brother mo. Namen sokbajokonba angni chonbegipa live stream-na rimchaksoa brother nang·koba mo, mitela brother nang·ni live baksa sokbanina mitelbejok angni gisik ka·tong mingchi brother nang·koba. Dikiming Teresa Marak maiko atea bijakde toja, ga·suja dal·de ka·rek na·kam, ka·rek na·kam natemo. Ka·rek na·kam nampaba topamo. Rima nang·ko blue dakatnane, Teresa ne. Nang·ko blue dakatna, blue dakatnane. De, nang·ko chola silako ganatjokba. Chola ga·suk ganatjok dal·de nang·ko. Chola tip-top ong·ko ganatjok. Dikiming maiko ate blue dakatbora nete blue dakatjok ne, blue dakatjok, blue dakataha. Aro ua brother-koba blue dakatna, brother-koba blue dakatenga. Blue dakatjok brother-koba. Aro da·o sako blue dakatna nachim. O, block angjongkode blue dakatama. O, angjongkode blue dakatjok. Bidi blue ong·e donge angjongde. Mi cha·jokba, mi cha·jokba bijaksa toja nete. Chingaba bijak tojaba, chingaba maiko agangen, chingni bijakkoba, bijakan topaja nampaja, maiko aganna. Ade an·tangde miba cha·napbongama, miba cha·napja ade an·tangde, be·sakami dongeming. Da·okon on·tia namkalaenga, komikalaengjok. Dikiming Teresa Marak maiko te, dede mitelane, haha. Cholaan blue. Blue colour sade. Blue colour sade. Redar kosa. Redar kosa on·achim. Dikiming Rohin Marak maiko te net namjenga, angside net o. Angoba net namjengaba. Net angoba disturb ong·aia. Net disturb ong·aia. Angoba namja net. Da·okon alamna namkale basakobade namja, angoba disturb ong·simaia. Dikiming Teresa Sangma, hai, watatbora, gitalrangko angko dakchakatna, natemo. Dikiming hai Teresani gitalrang dongode, re·ange dakchake doniparimbo, ripengrangmo, goto dakeming. Hai bini gitalrang dongode, dakchake doniparimbomo, ripengrangmo. Hai bini gitalrang dongode niatparimbo, an·tangtangko gital dikimika ong·ode niataibomo, dakchakaibomo. Block again angjong. Angjong na·a dongkuengama? Block again angjong na·a dongkuengama? Ma dongjokma angjong? Block again na·ara dongkuengama angjong? Nang·ko mai nokode net free ong·ja nete o. Nokode net free ong·jamo. O. Dikiming Teresa Marak hoe re, hoe re, hoe re, re·bajok, AC ge·sachi joljol niatskagen natemo. Angjong block egen, angjong. Na·a maibani Teresa Marakni gital ong·ode na·a re·ange dakchake donibida. Ne? Nang·ko bia AC ge·sachi joljol niataigen. Na·a gital ong·ode. Na·a dakchakkuja ong·odemo. Nang·ko niatainoro bia da·on joljol dakchataigenro bia. Diming uakoba bradalni gital ong·ode bradalkoba niatsang ua Ruhin Marakkoba niatsang bradalkobamo. Diming name poraibo malik netemo, o banoba mistake ong·ama. Oe re·babo AC ge·sachi joljol niatskagen ingipama. Ia ingipakoma, brother ma, brother sakonmo, ia ingipakoma. Oe nete, o, danang. Kema ka·ebijokma angni poraia mistake ong·akon. Oe re·babo AC ge·sachi joljol niatskagen natemo. Nigiming oiko poraijokmo. Nigiming oe dakchakna re·angakon. Ua atcha ong·aigen netemo. Ua block egen atcha ong·aigen netemo. Atcha ong·aigen netengjokmo angjong atcha ong·aigen neteha angjongde. Angjong re·angengakon, bia re·angenkon dakchakna atcha ong·aigen netemo. Nigiming hoe natemo, aia. Mai, bisa, mai bujok to da. Atcha ong·aigen netemo, diming name poraibo malik netemo, hoe netemo. Diming namkalengakonba sarangde na·ara nete, hoe da·ode namkalengjok. Da·ode on·tisa komie kalake sam ringeming. Mijaloba sam ronggni ringa. Salo ringa aro ua an·chingni live-o ro, saniba live-o ro, uno anga rongsa ringtaia. Ronggni ringa mijalo nanga. Niming on·tisa komi kala dakna da·ode sarangde on·tisa namkalengjok. Rikiming Josilina Areng, angade da·osane ada nete, de, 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 mamung ong·jaba, da·o sokbaba mamung ong·jamo. De mitela nang·ni re·baninaba mitela angni gisik ka·tongmikchimo. Namen sokbakonba, mirang cha·bajokkonba, angni chonbegipa live stream-na rimchaksoa. Welcome-o. De mitelbejok nang·ni live baksa sokbanina. Telane. Digiming Jonsilina Areng maiko atea, hai angkoba, mai, hai angkoba gualnabe ne, dada, niatbo nete, de, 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 ong·aigen ne, de, niat, de, de, niataibo, gualjawa nang·ko ne, knalo return ong·aigen. Knal anga dakchakna nangaba bang·ja, dakchakna nangaba komia, iming knalo niataigen ne, de, dakchake donangbomo, angni live stream on·gijagipa video dongaiko nie donangbo, namnikgenchim ong·odemo. Digiming da·alde, mai? Rongbo, mai rongbang, mai rongbanggra, mai rongbanggrarang mai? Rongbanggrang mai ringbo malik nit sam, rongbongarang ringbo netemo. Da·alde rongbongarang ringbo malik netemo. Da·alde rongbongarang ringbo netemo. Es rongbongarang ringbo da akrino. Ba. Rongbongarang ringode mandin. Et nombok jone. Da rongbongarang ringode mandin sam pekensei rongbongarang ringode. Yo. Rongbongarang ringode. Au ringjawa da·alde anga. Da·alde rongsa ringgen, an·tangmo ringgen, on·tangmo ringgen tusina rongsa ringaigen rongbongari ringjawane. Rongsa ringaigen anga. Da·alde rongbongari ringja rongsa ringgen. Da·alde anga namkalaengjok. De bang·e ringna nangjajok. Digiming Teresa Marak rongbongarang nesa na·a netemo. Et rongbonga da agrigen. Man·jawa, effect ong·gen des. Effect ong·e sigensai. Skum makgensai, rongbongako ringatode. Digiming Teresa Marak grapetema, mai andaketemo. Diming Nongol, mai? Nongol Jadid TV2 live daketemo. De mitela brother nang·ni live baksa sokbanina angni chonbegipa live stream-na rimchaksomo. Mirangkode cha·bajokonba namen sokbakonbamo. Diming Rohin Marak brother maikota. Gonggiparangde re·baebo. Aya. Bachina dakpile tangkumaibe katjokai. Gonggiparangde re·baebo angchiba anga salgipino niatskagen netemo. Hai dikiming Rohin Marakni gitalrang dongode, bikoba re·ange dakchake donipanbo brother mo. Biba salgipino niatskana am·enga. Dikiming bal·ekasane malik mamung jaba. Mamung ja. Bal·ekaninan ma·sichaketemo. Bal·ekaninan ma·sichaketenggimin. Jonsilina Arleng maikoate. Nongol Jadi TV hai niatboda namnikode. Natemo. Nongol Jadi TV hai na·a Jonsilina Arlengni gital ong·ode na·a niatbonamo nangko kametemo. Dikiming P Mix TV hai angaba like baksa re·bajok natemo de mitela nang·ni like baksa re·banina mitelbejok namen sokbakonba mirangko chakbajoknimo. Angni chonbegipa live stream-ona rimchaksamo welcome mo. Dikiming Garo YG Sangma maikote hai gitalrang dongode dakchakatrimbo angkoba ne ripengrang netemo. Hai dikiming Garo YG Sangmani gitalrang dongode bikoba dakchakatrimbo mo ripengrang mo. Dikiming Raksam Official, S Raksam Official brother maikote hai waltingnam salji like done daketemo. Hai nang·naba apsan dike nang·naba waltingnamo. Brother nang·naba apsan dike nang·naba waltingnam. Ming namen sokbakonba mo mirangko cha·bakonba mo angni chonbegipa live stream-na rimchaksoa. Welcome mo. Dikiming Mayuri TV maikote hai sir netemo. De brother nang·koba rimchaksoa angni chonbegipa live stream-na mirangko cha·bakonba namen sokbakonba mo. De mitelbejok nang·ni live baksa sokbanina mo. Dikiming Nokgital TV maikoate like daketemo de mitela nang·ni like ka·atanina angni chonbegipa live stream-na rimchaksoamo welcome mo. Mirangko cha·bakonba brother namen sokbakonba mo. Dikiming S Raksam Official brother maikote hai ripengrang angkoba dakchakat, joljol AC ge·sachi niatgen ripengrang netemo. Hai dikiming brother-koba brother-ni gitalrang dongode bikoba niatbomo. Bia da·on AC ge·sachi joljol niatagenmo. Bia da·on joljol niatagen, hai bikoba niatbo dakchakatmo. Dikiming Sengsrang YT like baksa brother rotaina netemo de mitela nang·ni like baksa sokbanina angni gisik ka·tong mikchi mitelbejokmo. Angni chonbegipa live stream-na rimchaksoa welcome mo. Namen sokbakonba mirangko cha·bakonba, brother mo, brother ma·sisna brother sakonmo. Dikiming Mansrang YT maikoate hai like baksa re·bajokne brother netemo. De mitela nang·koba nang·ni like baksa sokbanina mitelbejok angni gisik ka·tong mikchimo. Dikiming namen sokbakonba mirangko cha·bajokonba mo, mirangko cha·e ringe re·bajokonba. Angni chonbegipa live stream-na rimchaksoamo welcome mo. Dima blue dakatna sako nange da·o. Anga iko blue dakatna de. Sengmina chine. Dikiming Garo YG Sangma maikote. Hai, de ripengrang angaba sotokna sak 10 nangenga. Nangenga gitalrang dongode dakchakatrimbo, angkobane natemo ripengrang ka·sachakode ne natemo. Hai dikiming bini gitalrang dongode dakchakatrimbomo. Bia 60 gapna da·o bia 10 nanganamo, 10 sa nangenamo, 10 batiba re·ange dakchakebamo. Dikiming P Mix TV maikoatenga. Hai saoba angni gitalrang dongode angkoba dakchakatrimbo ripengrang netemo. Hai dikiming P Mix TV-ni gitalrang dongode bikoba niatpanimbo ripengrangmo dakchakatrimbo. Dikiming Nongal Jadi TV namen sokbajokba netemo. Aya. Aya. Dikiming Mister P Marak, hello, good night, like baksa re·bajok netemo. De nang·naba apsan dike nang·naba good night mo. Dikiming nang·ni like baksa re·banina mitelbea angni gisik ka·tong gimikchi mitelbejokmo. Dikiming namen sokbakonba angni chonbegipa live stream rimchaksoamo welcome mo. Dikiming Re·nang Dare like baksa re·bajok brother netemo de mitela nang·ni like baksa re·banina angni chonbegipa live stream-na rimchaksoamo welcome mo. Namen sokbakonba mirangko de cha·bajokonba mo. Dikiming Mansrang YT hai gitalrang dongode, angchiba re·barim, Angade bakki sakki dongjaba. Hai ripengrang, namnikode sap to sap dakgai dak mai sap to sap, hai gitalrang dongjahama nitemo. Hai dikiming, Mansang YT-ni gitalrang dongode bikoba re·ange dakchake done parimbomo. Bia bakki sakki dongjanamo. Da·on nogot nogot ong·aigenmo, nogot nogot ong·aigen. Garo Vlogs maiko aganata. Hai ripengrang, hai ripengrang SR officer-ko dakchakat. Da·on anga iachi dakchakatgen ripengrang nitemo. Hai dikiming, brother-ni gitalrang dongode biko re·ange dakchake done parimbomo, niatrimbo, dakchakatrimbo gitalrang dongodemo. Dikiming Nongol Jadi TV blue natemo, de, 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 blue dakatane de. Chingba blue dakatane. Chingba blue dakatane. De, blue dakatjok. Blue dakatane, da·ode comment ka·aibomo. Comment ka·taibo blue on·atahanga. Aro ia Mayuri TV-koba blue on·atane. Iko blue on·atna. Gimikkoba blue on·atoknajok. Mayuri TV maiko aganata. Hai namnikode re·barim gitalrang nitemo. Hai Mayuri TV-ni gitalrang dongode re·ange dakchakemo. Dikiming SS Raksam official brother maiko aganata. Hai, hai, hai dakatemo. Dikiming Re·nang Dari maiko aganata. On, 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 natemo. On ong·e dongani mitelamo. Dikiming John Silina Areng, hai angkoba comment check natboda saobarang natemo. Hai bini gitalrang dongode bikoba comment check natparimbomo. Dikiming Mayuri TV maiko aganata like dakatemo de mitela nang·ni like ka·ataninamo. Dikiming John Silina Areng maiko aganata blue, sir please natemo. De, de, de. De, de, de. Okay, okay. Ia blue ka·atane. De, blue ka·atane, ua sister. Sister, nang·ko blue ka·jokne, John Silina Areng. De, nang·ko blue ka·ataha. Dikiming, mai, CR Moment, hai, natemo. Hai, dikiming welcome mo, nang·koba welcome. Hai welcome mo, welcome nang·naba, waltingnamo, hai waltingnam nang·naba. Dikiming namen sokbakombe mirang cha·e ringe re·bajokonbomo. Dikiming P Mix TV maiko aganata Garo YG Sangma. Mai, Garo YG Sangma nang·chiba re·angjokne natemo. Dikiming, Garo YG Sangma na·a comment check ka·bona. Dikiming PB Mix TV re·angjokna nang·chi na·a comment check ka·bona ne. Dikiming, Garo YG na·a donga ong·ode comment check ka·bo nang·chi re·angjoknamo. Ua PB Mix TV re·anganamo. Comment check natengjokmo. Dikiming Vlogs, Garo Vlogs, angkoba blue on·atbo sir nate, de, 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 de. De, blue on·atane, da·ode comment ka·taibomo. Dikiming, Mansang YT maiko aganata. Brother maiko aganata. Hai, hai, hai. Natengjokmo. Hoi, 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 hoi. Hoi, hoi, hoi. Hai, hai, hai. Dikiming A·chik Vlogs Mix TV. Hai, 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 like dakatemo, de mitela nang·ni like baksa sokbaninamo. Angni chonbegipa live stream-na saksa welcome mo. Namen sokbakonba mirangko cha·bajokonbomo. Dikiming Re·nang Dari maiko aganata. Hai ripengrang angkoba dakchakatbora. Sosku, mai, sosku gapna sakchet nangachim natemo. Hai, dikiming 90 gapna 8 nanganamo. Hai, 8-na batiba re·ange dakchake done parimbo ripengrangmo. Bia 8-san nangemo, maiba gapna 90 gapnamo. Hai, hai, re·ange hai dakchakrimbo. Dikiming, John Silina Areng maiko aganata. Angaba sakchet nangenga 60 ong·na nitemo. Dikiming bia 60 gapna bia sakchet nanganane. Sakchet batiba re·ange dakchake done rimarimo. Sakchikingrangba re·ange dakchake done rimarimo. Hai, hai, dakchakrim, hai, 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 jinma graigai comment check natim. Dikiming, Mansang YT mitela nang·ni ni donganinamo. Dikiming, MRP Marak TV hai, hai, dakchakatrimbo ripengrang nitemo. Dikiming, Rohin Marak, Marak, aya, mainasa duk ong·etengai, brother, maiba angchiba re, angchiba S Raksam Official re·ange dakchake done parimbo ripengrangmo. Dikiming Garo YG Sangma, 12 like, 12 like ne, like man·e ne, nitemo, de mitela 12 like ong·atanimo, like-de 12 batpilamo, de mitela ne. Dikiming, Sengsrang YT, ayau, ka·ding wako ate bide mainaba kusi ong·ekon, ka·ding bide mainaban kusi ong·ekon, kusine man·ekonmo. Dikiming Junsilina Areng, angkoba blue dakatboda nete, de, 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 de. Blue dakatne. Au nang·ko blue dakataha, sister. Sister Junsil Areng, nang·ko blue ka·ata ne, blue on·ataha. Maike nang·ko blue on·atjokchimde, blue ong·jengama? Blue on·atjokchimde anga nang·kora maikesa, da·ora. Nigimin, Malsang YT, hi. Mai, moderator, moderator dakatbo, angkoba nitemo, de, de, de. De, dakatane. Dakatjok, dakatjok ne, dakataha. Dakatjok ne, dakatjok mo. Dakatjok. Hosana Mrong, like baksa re·bajok ne, de mitela nang·ni like baksa re·baanina mo. Angni chonbegipa live stream-na rimchaksoa namen sokbakonba mo. Junsilina Areng. Ha, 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 dake ka·dingetenga bide. Maina kusi ong·ekon brother-ba. Re·nang daren maiko aganjok, mitela nang·ni donganina mo. Garo YG Sangma maiko aganjok, amde mitela ne, brother nang·koba, PB, Marak TV ne, miteletemo, sakana. Nongol Jadi, maiko aganjok, Junsilina Areng, da·o re·anggen ne, nito. Junsilina Areng, nang·chi re·angna am·enga, charangko rite donsobo ne, charangko dutrangko jime rite donsobo, murarangko am·pokrango tarie donsobo mo, aro bi·ko banoba nisobo, jeming bia rama nikjanaba donggen mo, rama nikjaode branggen, nokko brangjokode namjao mo, jeming rama tong·sarango nisoe dongsobo na, jeming nang·chi re·anggen bia, ready ong·e dongsobo, gimikkon ready ong·sobo mo. Nigimin, Mister P Marak, hai angkoba blue on·at netemo, de, de, de. Nang·ko blue on·atkojamo. De, blue on·atjok ne. Mister P Marak, nang·ko blue on·atjok ne. Blue on·atjok, blue on·atjok ne. Nigimin, my name is Kerry Momin. Hi, netemo. Hi, welcome, nang·koba rimchaksoa angni chonbegipa live stream-na mo. My name is Kerry Momin. Nang·koba rimchaksoa angni chonbegipa live stream-na namen sokbakon mo. Nang·ko blue on·atna. Blue on·atjoljolaina mo. Blue dakatokana on·atjoljolaina. Nigimin Sengsrang YT, hai re·bajok namnikode. Joljol niatgen ba, niatgen ba. Hai, namaste, daketengjok mo. Hai, nigimin Sengsrang YT bia, bini gitalrang dongode, re·ang dakchake dongnibo, bia joljol niatgen mo. Malsang YT, hai, daketengmo. Nigimin YT dot daketengmo, manggot kotnokon mo. Nigimin Garo Vlogs, hai, dakengjok bebo mo. Nigimin Sengsrang YT maiko agantenga, blue. Blue, hai, brother netemo, nang·ko blue dakatjokba. Blue dakat, o, dakkujomo, to dakatene. De blue dakatjok, Sengsrang YT. Brother nang·ko blue ka·ata, aye. Mamo. P Mix, mai, PB Mix TV. Hai, angkoba comment check gnatboda, ripengrang, natemo. Ari, nigimin, brother maiko agantenga. On daketemo, de mitela nang·ni on ong·e donganina mo. Nigimin, re·nang dare PB Marak Mix, hai angkoba niatboda. Anga BSc ge·sachi niatskana natemo. Hai, nigimin BSc ge·sachi niatgenna mo. Nigimin Junsilina Areng, Robin na·a sub ka·atjokkonde. Mai, sub ka·atjokkonde. Sub ka·bajakonde netemo. Robin na·a sub ka·bajakonde. Ka·bajakonde, ka·atpilbo natemo, ka·atpilotono mo sub ka·bajanakon. Aida, ma·simo. Nigimin A·chik Vlog Mix TV maiko agantenga. Hai, ka·sachakode angaba sakbri nangachim. Ripengrang, dakoba tol·ani katta dongjaoba angade natemo. Hai, bia sakbri nanganamo. Hai, re·ange dakchake doniba A·chik Mix Vlog-ba. Aiao, bano plongju. Nigimin S Raksam Official. Hai, angaba sakgittam nangachim. Angni gitalrang dongode, re·baboda ripengrang natemo. Nigimin Mister P Marak. Hai, angkoba, mai, angkoba ingija, mai, angkoba ingija re·babora, jeba namnikode natemo. Nigimin my name is Kerry Momin. Hai, dakatemo. Nigimin my name is Kerry Momin. Hai, dakatemo. Nigimin Mayu TV mitela nang·ni donganimo. Nigimin Terokba TV chimo like baksa. Chimo like baksa ada re, mai. Ai, bachina comment, chimo like baksa ada, arat, mai, aroba, Waltingnam inetemo, hai nang·naba apsan dake waltingnamo, nang·naba apsan dake waltingnam. Angni chonbegipa live stream-o rimchaksamo, welcome mo, welcome mo. My name is Kerry Moment. Hai inetemo. Diming Garo Vlogs. Mitela nang·ni ong·e donganimo. Diming Garo Vlogs YG Sangma. Hai Rohin Marak angchiba re·basang. Re·basangboda ne, brother. Ne, ka·sa sakode ne, inetemo. Diming Singsang YT, aiao, spek on·atenga de. Spek on·atenga. Spek on·atenga, namaijok nang·ni spek on·ataba. Namaijokmo. My name is Kerry Moment. Hai, inetemo. My name is Kerry Moment, maiko ong·atenga. Hai, angchiba gitalrang dongode. Re·barim. Re·barim. Mai? Grongrikode inetema. O, grokode. Grokode chotpilgen inetemo. Grokode chotpilgen inetemo. Digimin, digimin maijok. Ani mai? Ani chipma? Ana chap, mai? Ane, ariko gam·etan changprangjokdema. Live. Au, ho, ho. Aiao, Russia sadei. Aiao, nomo. Oh, Russia. Oh, welcome mo, welcome. Thank you mo, welcome, welcome. Welcome mo, thank you, welcome. Au, Russia mo. Russia, aiao, Russia mo, Russia-o double ong·en. Welcome, welcome mo, welcome, thank you, thank you, thank you, welcome, welcome. Welcome, Russia mo, Russia sa live, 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 Russia, aiao, live Russia, de, thank you, thank you, thank you, thank you mo, welcome, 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 thank you, Russia, thank you, thank you, thank you mo, Diming Mister P Marak TV. Mainaha, mikron rim·tipi dongpilemo. Mikron rim·tipi dongpile dakemo. Diming jara, mai. Anu kap, mai, anu chap, ani, anu chap, ke live, live, Russia, Russia. De, thank you mo, thank you, thank you, welcome, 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 oh, welcome. Mister P Marak, maina dike dongpilengjok, emoji mo. Diming SR Raksam Official, jerangan S Raksam Official-ko dakchakenga, anga isi ge·sachi dakchatgen joljol, ripengrang inetemo. Diming Rohin R Marak, angchide gital, ang mai, an·chingde gitalsamo Jusilina Areng inetemo. Diming Terokba Noktang, hai angni gitalrang re·babo, anga da·alde bakshi sakki dongjawa, da·o niatgen inetemo. Diming my name is Kerry Moment. Hai angchiba gitalrang dongode, re·babora, mai re·baboda grokode chotpilgen, chotpilgen inetemo. Diming my name is Kerry Moment, MB bon·jok, live ne, live mangmang sane inetemo. De donaibo MB bon·ode maiko dakkunamo. My name is Kerry Moment, hai inetemo. Diming PB Mix TV. Re·nang dare, ang nang·kode skang. Mai? Nang·kode skangan mai, ka·atmanjokba. Angnide gitchamsajok nade inetemo. Diming N, mai, NJTV 4, iachiba blue inetemo, de, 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 blue dakatna. De. De, blue dakatjok ne, blue dakatjok. Diming Garo YG Sangma. Garo YG Sangma maiko ate. Hai de ripengrang, angaba sotok. Mai, sotokna sku nangane, nangane gitalrang dongode, dakchakatrimbo, dakchakatrimbo angkoba ne, ripengrang ka·sachakode inetemo. Diming SR Raksam Official maiko ate Junsilina Areng. Hai angchiba re·babora angaba isi ge·sachi niatgen joljol bakki dongjawa inetemo. Diming Mister P Marak TV angade MB bon·nangengjok sakantikon bye bye inatengjokmo. Diming nang·naba bye bye mo, de nang·koba bye bye ne, de mitela nang·ni re·bae bako ra·ania mitelbejokmo, mitela, mitelbejokmo. Diming A·chik Vlog, Malsrang YT bye bye dakatemo, de mitela nang·ni bye bye dakatenimo. Gisik ka·tong gimikchi miteljok nang·ni re·baebako ra·ne mo. A·chik Vlog Mix TV maikode. Hai check ingipan dongjaoma ripengrang. Dakchakatbo gualjaoba natemo. Hai dikiming A·chik Vlog-ni gitalrang dongjaoma mo. Hai niatbo bikobo mo. Dikiming Mingsrang YT hai, hai, hai niatemo. Dikiming Singsrang YT jakpa dokete kon mo. Dikiming Terokbal TV dot dakete mo. Dikiming Hosana Mrong. Hai angchiba ripengrang natemo. Dikiming Mister P Marak TV. Bye bye dakete kon mo. Dikiming SR Raksam Official darangba dakchakjaoma angkode natemo bide duk ong·atpaengjok. Hai niatrimbo dakchakrimbo. Aia miki na·songara dakchakjamo. Comment check check natrimde. Terokbal TV dot daketemo manggot kotnokon. Dikiming A·chik Vlog Mix TV hai namnikode angchiba gitalrang natemo. Dikiming Singsrang YT net namjekon mo. Angon namjema. Wilwil ong·amo. Dikiming Hosana Mrong. Hai. Hai, angkoba blue daka on·atbo neta, de blue on·atane. Blue on·atna. Blue on·atnane. Blue on·atjok anga. Na·song Russianiko nomil dabitrimda, knema. Knema Russianiko nomil dabitrimbo, nomil nanggiparangde, rua Russiani mande sokba. Nomil am·etrimbo, Russianiko sawa sawa Russiani nomilko nanggen. Dabitrimbo, Russiani nomilko. Hosana Mrong anako blue ka·jokne, dikiming Singsrang YT. Jet jet daketema, jet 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 daketema. SR Raksam Official. On natemo, mitela nang·ni on ong·e donganini mo. Dikiming Vlogs, mai, Garo Vlogs on mo. Mitela nang·ni on ong·e donganina. Vlog again, ka·sine niatgene netemo. Dede ka·sine niatgenane biane, biade niatgen mo. Dikiming Garo YG Sangma, hai gitalrang dongode, dakchakatrim. Dakchakatrimboda angkoba ne ripengrang netengjok. Dikiming SR Raksam Official Vlog again, hai angchi re·ba joljol niatgen netemo. Hai dikiming na·a angjong, nibida, ua brother-ko, ua SS Raksam Official-ko angjong na·a re·ange niatbida. Bia da·on joljol ia sigi sachi niatgenba hai. Iano gital dike nikgiparangkode dakchakatai, angjong na·a. Iano gital dike nikgipako dakchakatokai. Bia niataigenba nangkoba bisong. Joljol niataigenba. Na·a dakchakna bang·e man·kongde dakchakatna ino dongbarangko ba bewalan. Dikiming S Raksam Official maikota. O de mitelani vlog again. Anga Garo vlog-chi re·angskagene. Temo. Garo vlog-chi re·angskana menamo. Dikiming PB Mix TV. Hai angkoba dakchakatboda ripengrang 1K-na. 1K gapsangatna. Mo, Raksam Official. Hai ripengrang, sakgnirang re·babo. Aba gualjaoba ripengrang netemo. Dikiming Garo jeba. Re·bataijok brother netemo de mitela nang·ni re·bataianimo. Telbijok angni gisik ka·tong gimikchimo name sokbakonba. Angni chonbegipa live stream saksamo welcome mo. Vlog again. S Official Raksam nangchi re·angahane natemo. S Raksam Official nangchi re·angjokna. Angjong nangchi re·angjokna ne, angjong re·angjokna. Dikiming Garo jeba live ka·atgenba netemo dede ka·atbomo. Anakkoba blue on·atnokba. Chola silako ganenokba. Ra. Terokbal TV maikota. Hello. Ayo. Hello. Garo jeba namengama netemo. Hai namenganama aganchakatbo. Garo jeba nangko sing·atenga aganchakatbo. Na namenganama. Garo YG Sangma. Hai hai gitalrang dongode, dakchakatrim, dakchakatrimda angkoba ne ripengrang netengjokmo. Terokbal TV. Angade dakchaka bang·ane ripengrang. Kema ka·bone indiba re·baebo anga AC ge·sachi, AC ge·sachide jol, AC ge·sachi da·on joljol niatgen ripengrang netemo. Dikiming Tangseng Sangma hai netemo. Hai welcome nangkoba rimchaksrangni chonbegipa live stream-o. Irangko cha·bajokkonba. Dikiming Garo jeba hai Terokbal TV namengama netengjokmo. Beba sing·atengjok Terokbal TV na namenganama nangko sing·atengjok. Dikiming Tengsang Sangma ka·atjoknai netemo de mitela nang·ni live ka·atani nango. Terokbal TV. Angni gitchamrarasade bang·a, indiba gitalrangde bang·ja. Hai re·babo, da·on joljol, angade bakki sakki dongjawaba, netengjokmo. Diming Tangseng Sangma. Mitela nang·ni emoji-na mo. Diming Hosana Mrong, Garo YG Sangma, niatjokne, comment check ka·bo, angchiba inetemo. Diming o comment dongjokdemo, ari saldokon saldoka dakoa. Diming Garo YG Sangma na·a comment check ka·bona dongjajokna mo. Oh, sorry. Nang·ko niatjokna mo, nang·ko niatjokna check ka·bona ne. Garo YG Sangma na·a dongkongade hai dongkong ong·ode aganchakbo, check ka·bo, nang·ko niatjokna. Hosana Mrong nang·ko niatjokna ne. Terokbal TV maiko atea. Hai, namengaba, angaba, Garo, jeba, da·ororode re·bajama, re·bajama nokona salji, Garo jeba inetemo. Na da·oro nokona re·bajanama nang·ko sing·atemo. Diming Tengsang Sangma mitela nang·ni emoji-na mo. Diming Terokbal TV. Papa Jilama. Na·a ha, like malik inetemo. Papa Jilama, ha, Jilama na·a like malik, na·a ha, like malik inetemo. Jiljade donga. Ye, noko dongaba, chingni noko bang·aba, jakbade. Au, noko bang·a, anga nangja. Bang·pet noko ching noko. Au, jilna nangja, bang·a nokon. An·tamo knaigen, an·tamon knaia jilna nangja bang·aba. Yo, anga nangja. Chingode. Goprango bang·aba. Maiko agangen. Diming Tangseng Sangma. Mitela nang·ni emoji-na mo. Diming Garo jeba. Da·ororode re·angkuja, re·angkuja ne, Terokbal TV inetemo da·ororode re·angkuja ne, Terokbal TV inetemo. Tangseng Sangma, mitela nang·ni love emoji-na mo, nang·ni love emoji-na mitela. Diming Terokbal TV, namkalengakon na·an da·ororode Garo jeba inetemo. Na·a da·ororo namkalenganama, nang·ko sing·atenga Terokbal TV mo. Nang·ko sing·atenga namkalenganama. Sing·atengjok, hai, aganchakatbo. Namkalenganama, sing·atengjok. Ya, comment bon·jok. Dongjajok. Hai, kolgrik gapeta, saksarang sikdia tetpeta mo. Hai, sude petram, saksarang. Kolgrik gapetram. Da·sini Russiani saksa re·bachimde, Russiani. Russiani ma, maini ma. Diming Tangseng Sangma. Mitela nang·ni emoji-na mo, kuang brak pribini dongjokne. Bang·a chingode dakgipade. Yo, siding goprang bang·a. Nikiming Terokbal TV maiko atea 20 gapatjokne ada inetemo de, de mitelane. Mitela nang·ni 20 gapatanina mitelbejok. Mitelane, brother. Angjong mitela nang·ni 20 gapatanina mitelbejok. Salo on·ade man·ja, saloa kam ka·dalde, kam ka·eming man·jajok. Diming Block Again maiko atea angjong. Angade, mai? Angade niatjokne comment, mai? Comment nirimaibone. Comment nirimaibone inetemo. Comment-ko nirimaibone. Inetemo, comment-ko nirimaibone inatengjokmo. Hai, digiming angjongde niatjoknamo, angjong niatjokna, Block Again niatjoknamo, angjong niatjokna, digiming comment check ka·rimaibonamo. Comment check ka·rimaibona, bia niatjoknamo. Bia niatjoknane, comment check ka·rimaibojokna, bia niatjoknamo. Diming iko porajokmo, Terokbal TV maiko atenga. 20 gapatjok ada nitemode mitelane nang·ni 20 gapatane. Jiming Terokpal TV 20 gapetjok. Da·sion nang·chi mai tangdojaengako nitemo tangdojawe. Tangdojango da·sini da·oba tangdokuja. Angjong da·oba tangdokuja ong·odemo, da·oba tangdokujaro. Jiming Garo jeba maikote Terokpal TV anga nang·chi re·angjokne. Re·angjokne nang·ko, mai, niming, nang·ko niming namen kusiba ong·jokne, brother nitemo. Terokpal TV nang·chi, Garo jeba nang·chi re·angjoknamo, na·a comment check ka·bona, Terokpal TV re·angjoknane, comment check ka·bomo. Jiming Te·nang Sangma tusina skujakon, mai, tusina skengjokne, nitemo tusina skangode donaibo, donaibomo, tusina skode aba bang·jaojok, aba bang·jaojawa kantasa, kantasa on·genkon, kantasa, kantasa on·aigen aba, bang·jaojok aba bang·jajok. On·chianjok aba. Aba an·tangba tusinaba skenga aro be·en sakamiming iko da·o samringpilnagena. Live-ba saksa kumiangpilakon. Aye. Chakka hadi. Oh, mande. Oe, mande namo. Mande namen dongpaengaba ne. Terokpal TV nite mande mangmani name dongpaenganamo. Bia angan chiketengjok. Terokpal TV mikote Garo jeba anga ia AC-chi re·angkuja, re·angkuja indiba ge·sachide gitchamsa anga iachi knalo re·angaigene, salji natemo knalo re·angaigenemo. Indikiming Tangsing Sangma bye bye daketemo. De mitela nang·ni re·bae support-ko ka·anina bakora mitelbejok angni gisik ka·tongmikchimo. Indiming nang·ni noktangna bang·bea Isolni patie ong·china, Tangsing Sangma aro nang·ni YT jakkalanio chu·sokangba ong·chinamo. Indiming donaibo nang·naba good night, indiming walnamo. De bye bye. De bye bye, good night mo. De good night. Bye bye mo. Indiming vlogs again angjong maikote. Bye bye daketema angjongba. Bye bye daketema, hai daketema, bye bye dakete konmo. De donaibo, angjong tuisina skuli bye bye daketema, hai tuisina skuli donaibo angjong. Tuisina skuli donaibo mo, indiming mitela nang·ni re·bae bakora nina mitelbejok angni gisik ka·tongmikchi. Indiming nang·ni nokdangnaba bang·bea Isolni patie ong·china aro nang·ni YT jakkalanio chu·sokangba ong·angchina. Aro ia walgimikni bako nang·na bang·bea Isolni patie ong·china angni gisika, angni bia, indikiming nang·naba good night, indikiming walnamo. De bye bye ne, angjong ne. Indikiming ba, angaba nang·gitan apsan daken mande mangmangde nampaenga, Garo jeba salji netemo. Oeba name dongode namamo. Sajok jomjokkona badakkona nonga. Mande mangmang name dongo namjok. Live-koba saoba dai katplakon, angjong Terokpal TV. Angjong dongkugon mo. A·songcha sak 20 mesokjokma, angjong Terokpal TV-na angni tinini sak 20-rang mesokjokma. Ang sak 19 mesoke dongoro. Indikiming Garo jeba maikote ong·aigene Terokpal TV angaba ge·sa dongkuenga. Mai ge·sa dongkuenga. Katkugenba, katkugenba, katkugenba comment ka·e donataibo, netemo donataibo, natengjokmo. Indikiming maiko tenga, ada. O, angjong, sorry. Indikiming saoba chawangama lekkako ha ada netemo. We, ai donako. Indikiming vlog again maikote walnam, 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 re·ang, re·angeming, mai, walnam re·angaiming angaba hada netemo. De, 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 tusiani sko donaibo, mingsi mitelbejok, jo, de, de. De, angaba donainok bang·jawa, angaba somaide bang·jajok, bang·jawa. Angaba tusinaba skangjok. Hai ripengrang apsan, mai? Apsan an·chide golangen netemo. Dakchakrikgen netemo. Dakchakrikgen netemo. Diming Terokbal TV tot dake netemo. Diming block again Angjong maiko nete. Ue. De, de. Hai netemo. Hai dakchakrikna apsan, hai dakchakrikrim, hai, hai, hai. Hai, hai, one, two, three. Dakchakrikrim. Chaniming one, two, three. Ready. One, two, three. Ready. Ready. Prep. Tega tega bijok nikode. Te Garo Vlog jeba. Block again nang·chi da·o re·ang, block again Angjong nang·chi da·o re·angenga ne. Na·a burarangko, tokrangko tarie donsoebo mo, charangko rite donsoebo ne. Dima nang·chi da·o re·angenga na. Nang·chi re·angjokna ne da·o. Nang·chi re·angenga na. Garo jeba re·angenga ne nang·chi. Diming katmai. Kanbar Sangma. Hi bro, angchiba netemo. Dede ong·aigen mo. Dede, na·a comment ka·e donmo. Na diming mitela Kanbar Sangma nang·ni re·bae bakko ra·anina miteljok angni gisik ka·tonggichimo. Diming angni chonbegipa live stream-na rimchaksoa, welcome mo. Diming na·a angni video-ko niming comment ka·e donaiba, anga knalo niataigen ne. Anga niataigen, anga maiba ra·e. Au. Sengbine, anga da·o anga knalo niataigen, anga comment ka·e donaibine. Convert, convert. Sengbine on·tisane, anga iko mai bichengna, oculus ka·chengna. Convert. Sengbine on·tisane. Bakwa list ka·chenge. Terokbal TV maiko netenga. Angade donchenggnok ne, ripengrang. Aroba live malik netemo de mitela, donaibo mo. Donaibo mitelbejok nang·ni re·bae support-ko ka·anina mitelbea. Diming aro nang·ni nokdanaba bang·bea Isolni patian ong·china aro YT jakkalanio chu·sokangba ong·angchina mo. Diming donaibo, de nang·naba walnam, diming good night ne. De good night Angjong, Terokbal TV, de nang·naba good night walnam mo. Diming, mai, Menjang M Sangma. Hai ripengrang, re·babo angchi niatjok ong·ode, niatjok ong·ode comment ka·bone gualjawaba netemo. Hai dikiming, Menjing M Sangmani gitalrang dongode, bi·koba re·ange dakchake doniparangbo ripengrangmo, biaba gualjaonamo. Diming Angjong maiko ate, Garo jeba de mitelane netemo. De Garo jeba miteletengjok nang·komo, miteletengjok, jeba miteletengna. Miteletengjok nang·komo. Ada sio. Sawa dongachim. Bachini. Dikiming Garo jeba block again, comment check natengjokmo. Angjong na·a comment check ka·bina, block again nang·ko niatjokna ne. Ua Garo jeba nang·ko niatjokna, brother nang·ko niatjokna, hai na·a comment check ka·binamo. Angjong na·a dongkongode comment check ka·bo nang·ko niatjokna, niatjokna ne. Block again, Angjong na·a dongode comment check ka·bo nang·ko niatjoknamo. Hai, digin dakchakrikbo hai. Digin dakchakrikaibo. Oh, di dakchakrikoa ga·sua da·nang. Comment check, check metoa ga·sua. Nambia digi dake dakchakrikna man·aha. Comment check, comment check metoa nambia da·nang. Ga·subea di dake toha, di dake dakchakrikna an·chingde. Chingde di dakchakrikjaode. Dal·angna chuangna man·jaomo sani dakchakrikachi dal·ang chuangna man·gen. Nigimin dakchakrikna gital ong·ode. Uko da·si comment poraichangama mai dakchangama. Oh. Poraichangmanja. Ya, da·si saksako saldo imiomon bijakade. Tai, golpo rimataibo. Golpoakon golpo daket rimate. Tusinaba skade skaengjok. Ia lekkaoba pul bibal sila noi gulap bibal ia. Da·sino maibani sokbagipa re·angchokma. Russiani re·bagipa saksa mandera. Russiani sokbagipa, Russiani, Russiani ine flag on·pile, Russiani flag on·pile re·angjokkon bia. Russiani. Russia, Russia. Tusia ska, ska bara. Mikkilko namangjokde. Da·sino sa. Dikiming Terokbal TV tusina. Dikiming Garo jeba Terokbal TV tusina sike re·angjokma ne, temo re·angjokna we bia. Dongjajokna re·angjokna tusina sikeming. Re·angana. Dongjaha bia re·angjok, tusina sikengjokna bia. Tusina sikeming re·angjokna bide. Terokbal TV de. An·tangban tusina sikaengjok. Dongjajokna bia re·angha, Terokbal TV de. Tusina sikengjokna bia. Tusina sikeming re·angaijok. Dongjaha bia. Tusina sikeming re·angaikode. An·tangban tusina sikaengjok. Mandeba da·o dongjajokmo. Saksa sanjok. An·chingba bye bye dakainokma. 12 baji ong·namijok. Dikiming hai sawa donga, bye bye dakainok hai, donainokma. Ma golpokugen. Mandeba dongjajokmo, saksa donga. Dikiming Silingson R Marak Mix TV, hello live daketemo de mitela nang·ni live baksa sokbaanina. Angni chonbegipa live stream-ona rimchaksomo, welcome mo. De welcome, angni chonbegipa live stream-ona rimchaksoa, namen sokbakonba, mirangko cha·bajokkonba, michirangkode cha·e re·bajokkonba mo. Dikiming Garo jeba 21 like daketemo. De mitela nang·ni kosakgipa live ong·atanina mitelbejok. Riming Vlog igen, angjong maikotade walnamne natemo. Riming Garo Jeba bye bye daketengjokmo, Riming Vlog igen bye bye daketengjokmo, Riming Slingson R Marak Mix TV, mai cha·manjok natemo. Riming Garo Jeba brother mitela nang·ni re·bae bakko ra·nina mitelbejok angni gisik ka·tongchimo. Riming nang·ni nokdangnaba bang·bee Isolni patian ong·china aro nang·ni YT dakkalanio chu·sokangba ong·angchinamo. Riming angni skani biamo. De mitelane brother ne, riming angjong mitela nang·kobamo, nang·koba mitelbejok. Riming nang·ni nokdangnaba bang·bee Isolni patian ong·china angjong vlog igen, riming nang·ni YT jakkalanio chu·sokangba ong·chinamo, riming angni skani biamo. De good night walnamo, de good night walnamne. De bye bye mo, de bye bye mo, de bye bye, bye bye. Riming Slingson, oiko poraiajokmo, cha·manjok mako poraiajokmo. Abo donna dam·engjokmo. Riming bye bye daketengjokma, Slingson R Marakba bye bye daketengjokmo. De, dakode mitelbejok, nang·ni re·bae bakko ra·nina mitelane, angni gisik ka·tongmingchi mitelbejok, riming abo donnainok, tusinaba skangjokmo. Riming Slingson R Marak, riming nang·ni nokdangnaba bang·bee Isolni patian ong·china aro nang·ni YT jakkalanio chu·sokangba ong·angchinamo, riming angni skangni biamo. Riming donnainok ripengrang, da·da tusinaba sikengjok, tusinaba skaba sikengjok, aro da·o sam ringna nanggenmo, samba da·o ringna nanggen, sam ringe da·o tusina nanggen. Be·enrangba da·o sa namkala dakenga, sa tisa komia dakkalenga. Ontia namkalenga sarangde. Da·o samrang ringna nanggen anga. Riming vlog again maikote de natemo de de de. Bye bye ne. De bye bye mo. De walnam good night. Good night angjong ne. De mitelbejok nang·ni re·bae. Da·sede dongpae bakko ra·nina support-ko ka·nina mitelbejok angni gisik ka·tongmingchimo. Mitelane. Mitelbejok. Da·sede dongpae bak ra·paengjok danang biaba bian first re·bachenga. Angjongan first napachenga. Bian first re·bachenga angjongan. Ian da·si dongpae biaba bak ra·pabejok danang angjongba. Vlog again-ba a·bachengaoni bon·aona bak ra·pabejok beba. Adi dona am·engjokming ripengrang. Ma golpo name·ma adi donade am·ade am·engjok. Tusina sikangjok anga. Sam ringna nangjok anga. Samba ringjokma. Rongsasan dongke samba. Dongjajok. Rongsa donga. Ian jok. Hai dikiming donnainokmo. Bye bye dakainok ne. Bye bye daktokainok ripengrang. Dikiming bye bye ne. De sakantikon bye bye. Bye bye dakainokmo. Donnainok. Dikiming Manjings M Sangma angko niatgipako knalo dakchatgen netemo. De, de, ong·aigen ne, ong·aigen. Dikiming na·a angnia gitalma gitchamsai? Ma gitchamsakonmo, brother? Gitchamsakon, brother na? Gitalna gitchamna mo? Gitchamsakon. Nang·ko bilo on·atna. Bilo on·atjok. Gitalma gitchamsai, brother na·a? Ma gital gitaba diginika, gitchamsakonmo? Gitcham ong·ode ong·a, gital ong·ode ong·a. Hai, bye bye dakainokmo, gimikkon. Dikiming nang·nide gitchamsa, oh, gitchamsamo, de, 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 mitelane. Mitelbejok nang·ni aganatanina mitela. Mitelbejok ne, nang·ni aganatanina. Hoe, netemo, de, de, mitelane. De, mitelbejok nang·ni aganatanina. Dikiming donnainokma, Brother Minjeng M Sangma brother, donai nokma. Ma golpokuna, golpokugen. Ma donai nokma golpokuna sikengkua. Agane tinini golpokunoma, ma donataibo natai nokma. Ade an·tangni donade am·engjok. Tusinaba sikaengjok. Gil man·chakangje. Dikimang, SK Garo Boy Live daketemo. Mitela nang·ni live baksa sokbania nini skatong mingchi mitelbejok. Namen sokbakonbamo, mirangkode cha·bajokkonba, nang·naba apsan dake waltingnamo, hai waltingnam. Imangni chonbegipa live stream-na chaksoa, welcome-o. Mitelbejok nang·ni live baksa sokbanina mitela. SK Garo Boy. Imade donna dam·engjokming. Hai, jemangan donga, bye bye dake taibejokmo. Donna am·engjokade. Tusinaba sikengjok. Mikil man·chakjongjok. Salo kam ka·na neng·eming. Ayo. Tusina sikaengjok 12 baji ong·ahakon da·o. Au, 12 baji dongkuja, maiba ong·enga. SK Garo Boy, maiko atenga. Bye bye dake tengjokonmo, bye bye dake tengkon. Bye bye dake tengkonmo. Donna am·engjokro. Kanta 1-ba gapnade am·ade am·engjok, bang·ade bang·jengjok. Kanta 1 gapnaba on·tisanjok. Da baitaba minit baita nangkuno ia. Dok. Dok, icha. Dok, on·sni. Minit 11. Da minit 11 nangkuna, kanta 2 atana. O, kanta 1 atana. Dikiming bye bye dakai nokne. De, jemangkon, jemangan bakra, baiming bakra pachim mitelbejok ani skatong mingchimo. Dikiming bye bye dakai nok. Dikiming iano bakra pakba sakantinan Isolni patie ong·china. Dikiming sakantikon bye bye dakai nokmo. Iano bakra pakba sakantina aro YT jakkalgipa sakantinan chu·sokanggipa ong·chinamo. De, sakantikon bye bye dakai nokne. Bye bye mo. Sakantikon good night. Sakantinan good night. Dikiming sakantinan walnam. Dikiming sakantikon good night. Bye bye mo. De, bye bye. Bye bye mo. Donai nok, denang. De. Bye bye dakai nok. Bye bye ne. De, bye bye.